Kanagumbi amaga kanagumba amaga nungsinare haina khallo makhoi anigi nungsinariba makhoi anigi mari thadaliba mi edo mapunsida jannat phangloi haibase mahaki punsina maithiba nangani amasung mai pakpa phangoi haibase masi thajo nasana satliba lambi edo aran bane haiba taragadi aran ba lambi edo degi nasana laithorakliba do nahaki laibak fabane nahaki punsida mai pakpa haibado phangladabane aduga aran bane haina khangna nakhong thangjiliba nahakpudi nong manatraga nong madi nahaki punsida mai thiba nangakane haibase nasana munna khangjo aduga nopa amasung nupi nakhoida ai wahang tauningi nakhoina nungsinariba do nopa na thadoklamme nopa na phangani nopi na thadoklamne nopi na phangani haibase khangu aduga nakhoyani nungsinari do panthung yaunabde nungsinau kaina bataraga amana thadoklam bataragadi nakhoi soidana make wagani haibase nakhoi thajau kanagumba manatragana kanagumbi ama nungsinaram laga ahen balak laga thadoklamaba nupa amana natragana nupi amana mahakna kaphauriba wahauriba mittagi tarakpa pigi drop masing aduga chap mana nahak una wagani haibase nahak khang kanagumba amasung kanagumbi ama nungsinare hairiba nungsinariba do anidugi marakta ammana thadoklam batare ahen ba malakladuna ahen baduna thadoklamniba ammadi soidanadi wahaurani do wahauriba mahak adugi mitki pidagi ek laipakta mitki pi tarakpa matamna mahaki mamitki mapi tarakpa matamna madugi hisab madugi awaba do saruk cham hen nahak unda wagani haibase nahak thajo aigi apambala e haiduna aigi nungsiba thadokpa yabra aigi oinajaba aigi oijaba thiba yaba nupala e haiba matamda aigi nungsiba do thadokpa yabra mayam amuktangi haibi mayam